JEC.English. I'm Miss Siwei, and let's begin with today's video. 让我们开始今天的影片吧。Hello, 大家好 welcome back to my channel. So today I'll be teaching you guys and girls on how to use idioms and proverbs correctly, be it in your writing or even in your speaking, alright? So 因为老师我发现呢，很多人都懂 ，OK， 写作里面或者在你的 speaking 里面 ，OK， 你要用 idioms 跟 proverbs 来加分 ，OK， 尤其是现在最新的 SPM 格式，你们是没有办法写到很长的，所以现在你们用的句子跟字是要be able to make the impact，alright， 是要能够给到考官一个很的感觉，然后又可以加分。但有时候你要用的时候，你又不懂要怎样用，对不对 ？So 今天的这个主题呢 ，OK，there will be 10 episodes altogether， 总共会有10个。OK， 总共会有10个 episodes，OK，on this particular topic，alright？ So， 老师我会一步一步教你，跟多数老师我选的 idioms 跟 proverbs 呢 ，OK， 都是比较时常我们在作文会看到，跟我们在作文都会用到的。Alright, so the idioms and the proverbs that I'll be teaching you guys are all quite basic and quite, easy to be used, okay, when it comes to writing as well as speaking, okay? 这样来，我们事不宜迟，看一下我们的第一个 ，OK？So let's begin, shall we? Alright? So the first one, OK， 你们可以记录在你们的书本里面 ，OK 啊，就是这2个了 ，OK。So usually 你会看到人家讲一样东西很贵的时候 ，when a certain thing is quite expensive, when it is exorbitant, alright， 很贵 ，OK， 我们就会用 cost a bone 或者 cost an arm and a leg。OK， 这样实际上呢，这2个字 ，OK， 在英文里面呢 ，OK，these two are what we call idioms，OK，a set phrases used to describe another meaning, and you cannot actually understand the meaning by the literal words itself，OK， 你不可以从字面上了解它的意思的。So 这一些都是其实还是有故事的啦。像今天为什么我们讲 cost a bomb 等于贵呢 ？OK，you know how expensive it is to make a bomb, right？OK， 所以炸弹是很贵的，明白吗？你要放很多那一种炸药进去啊，明白吗 ？So basically， 它需要很多钱才可以弄到一个炸弹。So that's why 我们讲很贵，我们讲 cost a bomb， 或者 OK， 你讲的是 cost an arm and a leg， 你想象一下，如果今天你买那个东西要花掉你的一个手臂跟一个脚 ，it is expensive, it's not worth it。OK，it is daylight robbery， 是完全不值得的。OK 啊，这样 ，So 这样你现在明白 OK， 它的意思是这个了。OK， 它是 idioms， 它不是 proverb。OK， 这样，请问我真正的写作你们要怎样用 ？OK，remember， 首先你要懂它的词性 ，you must first analyze what is the word form first。OK，So 你看啊，第一个字跟第二个字 starts with the word cost，cost 就是动词。OK， 所以这一边这2个词性呢是 verbs 来的。So 在英文呢，我们用在写作文还是 speaking 都好啊。When we use these two in our writing or speaking, just use it like how you would write verbs. OK， So 你直接把它变成你用的动词来写出来就可以了。OK， 你讲的是这样讲很抽象哦。OK，let me give you an example, right?So 我们会看一下 example sentences，OK？So 亲爱的，我们先看第一个 part。像今天我们都懂 Apple 的产品很贵 ，right？So 你看第一个红色比哪一个 ？As we know, Apple products are cost a bomb。OK，you see 啊 ，this is literally wrong。为什么错呢？因为今天老师我讲过 ，cost 已经是一个动词了 ，are 也是动词。Hello，are 是叫 verb to be， 所以 verb 就是动词来的。So when you put two verbs together, it is literally wrong unless the second verb 你加 ing， 对还是不对？但这一边你没有加 ing， 对吗？这样实际上 ，OK， 第一个句子是错的 ，OK， 这样你讲是这样真正来讲，我可以讲招嘞 ，OK，look at the second question given，I mean the second sentence given to you， 有没有看到这边他讲 ，As we know, Apple products cost a bomb。This is how you should use it correctly. Use it like a verb。把它变成动词，然后你要记得 subject-verb agreement， 对不对？你的 subject 一定要 agree with the verbs，OK？ 你的 subject 一定要 agrees with the verb 啊。So 这一边 Apple products plural form， 它是 plural noun 来的，所以我的动词就要用 plural form of the verb，cost 没有 s。
Alright， 这样你讲的是，如果我今天是要讲 as 呢，可以 look at sentence number 3，OK？ 它这边是讲 an iPhone cost an arm and a leg， 看到吗 ？So 为什么我这边的 cost 要加 as 呢？因为 iPhone， 老师我这边都讲 an iPhone，so this is a singular noun. It must be paired with a singular word，OK？ 所以这样子招才对。So guys and girls, once again，OK？ 第一个句子 ，as we know, Apple products are cost a bomb. 这个是 common mistake made by student. Okay, so basically this is wrong because you cannot put two words together in a sentence. 所以正确来讲呢，英文我们要讲用这个 idiom. Okay, the correct sentences would be sentences 2 and 3. Okay, as we know, Apple products cost a bomb. 或者 an iPhone cost an arm and a leg. I couldn't afford it. Okay, 就这样。所以hopefully you have learned something here. 希望老师我今天的这个 episode 有帮到大家 ，OK？ So there will be more episodes to come specifically on this topic. So make sure 你们有 subscribe，OK？ 然后有开那个 notification。So 老师我接下来呢就会放更多类似这样子的 topic，OK？So that 你们都可以学到，然后也可以运用在你们的 speaking and writing to make an impact，OK？To give the examiners, you know, an impressive mindset about your writing as well as your speaking。Alright, so 亲爱的，我们今天就到这一边啦，所以大家记得 subscribe，OK， 然後記得開小鈴鐺哦，謝謝大家，拜拜。快樂嘅時間過得特別快，又係時間講拜拜。So hopefully you have learned a thing or two. So remember to click like, share, and subscribe. Alright, so I will see you in our next video. 下一次見，拜拜。